За твою і синов, аби любов, я Господа Бога і прошу. Хай прийде тобі, Боже, слава Спаси. Боже, милости наші серця. Дай Бога, Прошу, не покинь. Боже, Благаслаўлёнае валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой ва ўсім свеце, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За стойкасцю веры, мужнасцю выпрабавання і вернасць свайму народу Госпаду. За стойкасцю веры, мужнасцю выпрабавання і вернасць усіх нас Госпаду памолімся. Госпаду памолімся. Избавление Господу памолімся. Господу памолімся. Помянувши святую всечистую, благословенную славу, Святую Деву Марию, всех святых сам себе. І на веки веков. Славу Валадарку нашаму, і ўсіх святых самі сабе, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Слава Отца и Сына, и на веки. Ты был крыжованный в Христе Божий смерти, знищивший смерть, будущий со Святой Троицы, кровью славы Отцу и Святому Духу слава нас. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Господи, змилуйся. Заступіся, жалься, спали, стережи нас, Боже, ласкою Твоєю. Господи, змилуйся. Господи, навіть статуйся чистою на благословенную. Славу Владарку нашу Богородицу и за всю Деву Марию, всіх святых сами себе одного, и всю жизнь нашу Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Бо Ты, добрый человек, Бог, и дай слава, дай Отцу и Сыну и Святому, Ты завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи, нас, Господи, счастливый Духа. Твоя слава, я верю, счастливый я Твоя Иисусе, счастливый я тебя. Моя я пребываю, Господи, счастливый я, что мой и славу страны спасти. Моя выносится, счастливый и воскресный. Моя сделаю сила, счастливый, чистый я сердце. Моя любовь Бога, счастливый и рабочий. Моя не буду зваться сынами Божьими. Счастливый я, как образ. Бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша вялікая. Мудрасць устаньце. Прыйдзіце, пакланимся і прыходзьце на Хрыста, Сыне Божы, што распяты за нас, якія даём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Хоць яўрэі запячаталі магільны камень, жаўнеры сцераглі тваё, ты ўваскрос, Спасе, даруй жыццё, дзеля гэтага сілы нябесныя, слава ўваскрасенню Твайму, Хрысце, слава валадарству Твайму, слава прорыву Твайму, адзін Чалавекалюбча, слава Айцу і Сыну і Святому Духу. І Божа, возводь могилу славы, и свет воскреси с собой, порог людский славит Бог, и смерть сгинула, Адам плодородный радуется, и Эва вызванная утешится. Ты, Христе, Твой, и даем силу спасения, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. А Перунка хрысціянам беззаконная, Подаится в Не богати грешникам, а як добрая, Спешна прыйсці на падмогу нам, якія пішуцца Вашы малітвы, адгукніся на просьбу Богородица, молитвою заступница ты, што шануем цябе. О, ты, святы Божа наш, Табе слава даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы Божа, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы Божа, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы Божа, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Будзьма ўважныя, усім. І твайму духу. Мудрасць. Пракіме, а любоў Твая, Госпадзе, спачыне нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Праведныя Госпаду радасць, хвала пасобе праведным. А любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. А любоў Твая, спачыне на нас, Бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Слухайма ўважліва. Браты, бо я думаю, што Бог паказаў нас, апосталаў, апошнімі, як людзей, асуджаных на смерць, таму што мы сталі відовішчам для свету, анёлаў і людзей. Мы неразумныя ў целе Хрыста, вы ж разумныя ў Хрысце. Мы слабыя, вы ж моцныя. Вы ў славе, а мы без пашаны. Нават да цяперашняй гадзіны мы галадаем і прагнем, церпім галечу і пабоі, не маем дому і цяжка працуем, зарабляючы ўласнымі рукамі. Калі нас праклінаюць, мы благаслаўляем, калі пераследуюць, мы церпім, калі нас зневажаюць, мы молімся. Мы сталі як смецце свету, як адкіды ўсяго аж на дагэтуль. Я пішу гэта не дзеля таго, каб пасароміць вас, але каб асцерагчы, як сваіх умілаваных дзяцей. Бо калі б нават вы мелі безліч выхаваўцаў у Хрысце, у вас усё адно не будзе шмат айцоў, таму што я нарадзіў вас праз Евангелле ў Хрысце Ісусе. Дык прашу вас, наследуйце мяне. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Бог дае помсту і пакарае мне людзей. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ён памнажае збаўленне караля свайго, праяўляе сваю помацанне сваім, пакланяюцца якія яго давеку. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Мудрасць. Устаньце, святое Евангелле, мір усім. І твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава. Слухайма ўважліва. У той час падышлі зборшчыкі дыдрахмаў да Пятра і сказалі: «Ці не дасць настаўнік ваш дыдрахмы?» Ён кажа: «Дасць». І калі ўвайшоў ён у дом, то Ісус, апярэдзіўшы яго, сказаў: Як табе здаецца, Сімане? Каралі зямныя з каго бяруць мыта? Або з падатак, з сыноў сваіх ці з чужых? Кажа яму Пётр: «З чужых». Сказаў яму Ісус: «Значыць, сыны свабодныя. Але каб нам не спакусіць іх, ідзі на мора, закінь вуду, і першую рыбіну, якая зловіцца, вазьмі, і, адкрыўшы рот яе, знойдзеш стацір. Вазьмі яго і дай ім за мяне і за сябе». У той час прыступілі вучні да Ісуса, кажучы: «Хто ж большы ў Царстве Нябесным?» Ісус жа, паклікаўшы дзіця, паставіў яго сярод іх і сказаў: «Праўду кажу вам, калі не навернецеся і не будзеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Царства Нябеснае. Дык вось, хто ўпакорыцца і стане як гэтае дзіця, той большы ў Царстве Нябесным». Слава Табе, Госпадзе, слава. Слава Ісусу Хрысту! Слава Богу. Дарагія браты, сёстры, сябры. Сённяшні фрагмент Евангелля можна падзяліць на два сюжэты. Складаецца з двух сюжэтаў. І першы пра статыр, другі пра дзіця. І давайце пачнем ад стаціра. Цуд статыра не падобны да іншых цудаў. Чаму? Таму што гэта нават не нейкі цуд, а хутчэй анекдот, што Ісус просіць Пятра пайсці злавіць рыбу, знайсці ў роце срэбраную манету. Сапраўды, Госпад мае добрае пачуццё гумару. Чарговы раз пытанне, звязанае з законам, Ісус пераводзіць у іншую плоскасць. Тое, што ў яго і Пятра няма грошаў, каб заплаціць мыта, паказвае, што зямная чалавечая справядлівасць, яна недасканалая. Што рабіць тым, хто не ў стане яе выканаць, выканаць гэтую зямную справядлівасць? І вось, пасылаючы Пятра лавіць рыбу, рыбу са статырам, срэбнай манетай, Госпад паказвае, што нават тады, калі немагчыма рэалізаваць справядлівасць зямную, грамадскую, палітычную, то Бог няўхільна, лёгка, а нават жартуючы, можа рэалізаваць сваю вышэйшую справядлівасць. Другі сюжэт пра дзіця, якое ставіць Ісус у цэнтры і пра якое гаворыць наступныя словы: «Праўду кажу вам, калі не навернецеся і не будзеце як дзеці, не ўвойдзеце у Царства Нябеснае». Сябры, зразумела, што Госпад не заклікае нас быць нейкімі інфантыльнымі людзьмі, інфантыльнымі, адарванымі ад рэчаіснасці летуценнікамі, якія жывуць у сваіх марах і фантазіях. Не. Быць як дзеці азначае захаваць свежае ўспрыняццё рэчаіснасці, мець гібкае мысленне, перакрочваць стэрэатыпы, мець адвагу пачынаць новыя рэчы, даследаваць гэты свет. Такім чынам, не я, але Госпад, сябры, заклікае нас сёння: будзьце як дзеці, і памятайце, што калі нам не хапае справядлівасці зямной, то сам Бог, жартуючы, заплаціць за нас сваёй вышэйшай справядлівасцю. Але для гэтага нам трэба хаця б пайсці і закінуць. Амінь. Скажам усе разам, усе душы, усе думкі нашы, скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе ўсемагутны Божа, Айцу наш, Цябе, нас Ісуса. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе. Пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, святога біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага пастыря нашага, усіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Молімся за Богам сцеражоны краіну Беларусь, за ўрад, улады, войска, увесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць выпрабавання, вернасць народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Молімся за наш народ, дыяканаў, усіх братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць, жыве пашырэнне эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разбураных, за хворых і за тых, хто адданы служыць, а таксама за памерлых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Усемагутны, Божа, дай ласкава нас, чалавецтва, шукаюць праўду. Здымай пашырэнне страшных хвароб і смерці, каб зноў усе змаглі радавацца так, як ласку, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць, скрываюць ёй, і за ўсіх людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, каб мы будучы заўсёды пад аховаю Твайго крыла, славу аддавалі Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мы што давалі Отца, мы што давалі Отца, праслаўляем, праслаўляем. І животворча Тройцы, І животворча Тройцы, Тройцы святою, Тройцы святою, Ісусе, Адожи, Адожи Цябе, Адожи, Адожи, усе жыццёвыя, усе жыццёвыя довады. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага пастыря нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў, Хрысце духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, Урад належаў улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Госпад Бог у сваім валадарстве ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Прыняць дар Яго ясно, Яго супроводжу. Алілуя, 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 Алілуя. Допомним молитву нашу Господу. Госпадзе, змілуйся. За истины Божественного Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. Веру, пожалуйста, и Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. И нас, Господь, народ, Сын Твоего, благословен, добрый, повсюду и на веки веков. Амінь. Мир всем. І Твайму духу. Будем любить один одного, как нам одному узнавать. Айца і Сина, і Святого Духа, Тройцу одиносущную, і нераздельную, Верить веру мудрость, уважую. верую, в один Бога Отца Всемогущего, Бога с неба и земли, бачного всего и небачного, и в единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, от Отца народженого перед всеми веками, святого святла, правдивого Бога и правдивого Бога, народженого, не створеного, одиносутного з Отцом, праз якого все стало. Ён для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба, принял тело от Духа Святого и Марии Девы, и стався человеком. Был укрыжованный за нас при Понтии Пилате, терпел и был похован, на третий день воскрес згодно с Писанием, и взошел на небо, и сидит по правой руце Отца, и знов прийде в славе судить живых и мертвых, и Его владарство не буде конца. Веру в Духа Святого, Господа Животворчего, який от Отца походить, якому належить поклонение и слава разом с Отцом и Сыном, який говорил про пророков, у единую святую повсюдную апостольскую церковь. Вызнаю один хрост для отпущения грехов, чекаю воскресения мертвых и життя будущего века. Станем добро, станем со страхом, уважливо святое кровать приносит. Дар миру, ахвалы, Нас, Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и супольность Святого Духа, хай будет со всеми вами. и с Духом Твоим. Возьми упор сердце наше, Мы узняли их до Господа. Подякуем Господу. Бога. Несправедливая, Господь Отца и Сына, и Святого Духа, Троица единосущна и нераздельна. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, нас адарыў. Дзякуем Табе і за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць нашу душу. Хоць перад Табою стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя шматбокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі чалавекалюбны Уладару, і ўсклікаем, кажучы: Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. І так Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы справе для нас ношу, якую выдалі, калі Ён сам аддаў свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя бяскінныя рукі, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго, даў сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты здарэнне запавет, і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, усход на неба, сядзенне па правай руцэ другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Табе хвала, Табе Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Благаслаўлёная сапраўды, Называ шчаслівай Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаконную. Маті Бога наша, хоч водою вашою за Херувимом, і без паралата вашою за Серафимом, то заховавши для вас родила Бога Отца, Песную Богородицу человеку. Насамперш, успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага арцыбіскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркву ў супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і доўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. Успомні, Госпадзе, тых, што прыносяць дары для святых Тваіх Цэркваў, роби добро памятку Твого нас, аж Твоей милости, и дай нам, Господи, сердца, славить и гулять Твое Божественное имя, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. И дай пусть милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И с Духом Твоим. Вспомнивши всех святых, спокой Господу помолимся. Господи, смилуйся. За принесение освященных божественных даров Господу помолимся. Господи, смилуйся. Наш принявший свой небесный благодарный, як однослову и упрямость Богу, пославному за Христосову ласку, и дар Святого Духа помолимся. Господи, смилуйся. За всякого гнева, Христа, Господу помолимся. Господи, смилуйся. И создайся, слава скажем, Божа ласку Твою. Господи, смилуйся. Если день останавливается, Господа просит. Господи, Пане, спокойно, ставника, дело наше, Господа просит. дай нам, Господи, Провожение, служение врагу и калину нашу, Господа просит. дай нам, Господи, Усяко, что доброе и корыстное для нашего, успокоит свету, Господа просит. дай нам, Господи, А дальнейшее життя нашего успокоит, и покаяние провести Господа просит. дай нам, Господи, Христианского конца життя нашего, достойника, беспокойного, спокойного, и доброго отказа спрашивать Христовым просит. дай нам, Господи, Попросивши единства веры и супольности Духа Святого, сами себе все життя наше Богу отдаймо. Табі, Господи, И зради нас достойный владар, полный довера, без заслужения, смерть нас, и Бога Небесного, як до Отца и казать, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штудённого дай нам сегодня, и отпусти нам враги наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас во спокусу, але избавь нас от злого. Бо Твое владарство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, Заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы ўспасціце. Табе, Госпадзе. І вось у дару прынесены дары форму вырастае кожны паводле патрэбы, спадарожнікі, мора, паветра, аздаравіў хворых цела. Ласкаю і міласэрнасцю чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпадзе, бо святы добры Божы, заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Божа, будзь пагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь пагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь пагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Будзьма уважныя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, наш Бога, Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя дары для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку Табе. Але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх таінстваў будзе для мяне на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце пшаніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, Пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі нам Твой. Правдзівае святло, Духа Нябеснага, знайшлі праўдзівую, накланяемся. Отец, Твоя нас На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя Тваёй, Госпадзе, а славу Тваю. Бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць. Амінь. Святыя дары Боскіх, несмяротных і Животворчых тайнах, захавай нас у Тваёй святасці, Аднойчы навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы послі, святыя ўсе чыстыя, несмяротныя, без шлях. Страшнай Хрыстовай тайне, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, Змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, асцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Амінь. Госпадзе, Бо Ты ёсць утешэнне наша, Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. Во імя Госпадняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, Які благаслаўляеш, благаслаўляюць Цябе, засвячаеш, пускаеш на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць касу дому Твайго. І ў славу Тваю, Госпадзе, сілу не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, Цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належнаму нашым святым Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне, дар дасканаласці, якое згарэе Цябе, Айца Святла. Мы Табе славу, падзяку, пакланенне даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Госпадняе, благаслаўлённае навеку. Хай будзе імя Господне, благаслаўлённае цяпер і навеку. Хай будзе імя Господняе, благаслаўлённае цяпер і навеку. Благаславенне Гасподняе на вас, ласку і на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, наша слава Табе. Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Якава Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Язафата, арцыбіскупа Полацкага, святых слаўных роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мяфода, між святымі айца нашага Кірыла біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, свяціцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых праведных Бога, Айца і Декана усіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амінь. Хрыстос пасярод нас, дарагія браты і сёстры. Жадаю ўсім нам благаслаўлёнай нядзелі. Жадаю Божай справядлівасці ў нашым жыцці, грамадскім жыцці. Таксама зараз мы заспяваем традыцыйна «Магутны Божа» у намерах нашай краіны і нашых сем'яў. Магутны Божа, Владарцу света, для сонца і сэрца над Беларусай ціхай і ветлай, расы прамені свае дай скору працы, штодзённай сілы, на луску хлеба народны край, павагу, сілу і міць у нашу краму прыйшла. Дай урадлівасць жыццёвых кучынам нашым пашлі зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, Мучанікаў вызваляйма, Ой, Йозафаце, ой, Йозафаце, ты ў хароме, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе, Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары. Але чалавекалюбны Уладару, што для нас памёр і ўваскрос і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя дары для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сіл, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго. Каб я, захаваны імі Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Валадара і Дабрачынцы. І закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, Дасягнуў непамінальнага спакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюцца ў адказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе. Хрысце Божы, Табе ўсё стварэнне дае славу праз усе вякі. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб ён вярнуўся і быў жывы. І які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Для цябе прыпадаю з душыю і сэрцам, і з слязьмі молю Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў і судзі смертаносную пошчу, што ў гэты час род людскі начас, нібы вечнасць свячы. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу пасьмішчу і наш народ, уратуй усіх, што сцерагуць цэласнасць спакой нашай краіны. Выбаў яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся на тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачных і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы правай верай і надзеяй уваскрасення ўжо спачылі, супакой святыні Тваёй, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконца. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых Тваіх нябесных сілаў, новага ходу, ласкаю чалавекалюбскаму адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыць усякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і святым, добрым, жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі.